Leev Jecke vum Spielmannszug TV Eiche Bad Honnef, vielen, vielen Dank für euren Support. Danke, dass ihr unseren Song Original immer mit in eure Reihe Op en Kölsch mit reinnehmt. Wir haben uns gedacht, wir schenken euch den Song mal komplett in voller Länge von unserem Livestream. Also für euch hier Original in ganzer Länge. Vielen Dank für euren Support. Bleibt gesund und Grüße von den Stadträndern. Do legs de Johr us, Kurven dähs de noch Zigg, do wells noch nit noh Hus. Gedanke sin do, do weiß genau, wie et wor. Em Veedel bekannt, vun alle Lück immer beim Spetznome genannt. Do wolltes nit fott, weil do ding Levve hee liebs. Met üch! Come on! Denn do bes ne echte Kölsche, do bes en Original, do häs et Hätz am rechte Fleck. Denn do bes ne echte Kölsche, do bes en Original, do häs et Hätz am rechte Fleck. Un do wells hee nit mih fott. Kenns dich hee noch nit us, un doch gehs do hügg Ovend op de Stroß erus. Vill Lück ungerwägs un de Kneipe sin voll. Bes froo, hee ze sinn, vermeeds der Dag an föhls de dich ald wie doheim. Do wells nit mih fott, weil do hee aangekumme bes. Denn do föhls, dat de aangenomme wees. Denn do bes ne echte Kölsche, do bes en Original, do häs et Hätz am rechte Fleck. Denn do bes ne echte Kölsche, do bes en Original, do häs et Hätz am rechte Fleck. Nor do allein steihs för dich. Wo op der Welt ding Heimat es. Ding Heimat es. Es e ganz bestemmp Geföhl, dat en dir dren zo dir sprich, dat do ne Kölsche bes. Met üch! Denn do bes ne echte Kölsche, do bes en Original, do häs et Hätz am rechte Fleck. Denn do bes ne echte Kölsche, do bes en Original, do häs et Hätz am rechte Fleck. Wir brauchen alle Hände! Do bes ne echte Kölsche. Do bes en Original. Leev Fastelovendsfründe, hätzlich wellkumme un vielen Dank an unsere Freunde von Stadtrand für diese wunderbare Videobotschaft. Ja, eine außergewöhnliche, eine schwierige Session geht mit dem morgigen Aschermittwoch vorbei. Wir hätten in den letzten Tagen normalerweise gefeiert, gelacht, geschunkelt. All das war dieses Jahr nicht möglich. Wessen Aufgabe, wenn nicht unsere als Narren oder Jecken, ist es, unseren Mitmenschen ein bisschen Freude, ein Lächeln und ein Schmunzeln ins Gesicht zu zaubern? Mit unserer kleinen Videoreihe wollten wir euch ein bisschen, ja, unseren Fastelovend und Spass an der Freud nach Hause däuen. Wir hoffen, es ist uns gelungen. Ja, und so eine Videoreihe und unsere Videoreihe Op en Kölsch mit lässt sich auch nicht einfach so auf die Beine stellen. Dahinter sind viele Unterstützer, viele Supporter, bei denen wir uns auch bedanken wollen. In erster Linie natürlich bei unseren Gesprächspartnern, die uns wirklich tolle Einblicke in ihre karnevalistische Vergangenheit und ihren karnevalistischen Alltag gegeben haben. Aber natürlich auch das ganze Team um Nico Büsch von Quint Events, die hier wirklich uns die ganze Zeit top betreut haben. Und auch Tom, dir möchten wir auch danken für deine technische Ausstattung, die du uns zur Verfügung gestellt hast und natürlich auch deinen fachmännischen Rat bei allen Videos. In dieser Session ist es hier in unserem Kursaal in der guten Stube Bad Honnefs sehr still geworden. Aber wir Karnevalisten sind natürlich durchweg optimistisch und glauben ganz fest an eine normalere Session als dieses Jahr. Ja, und mit den nachfolgenden Klängen, gespielt mit den Burgbläsern, gemeinsam hier im Kurhaus, möchten wir uns nun von euch verabschieden. Verbunden mit ein paar Impressionen wollen wir euch zeigen, dass sich das Durchhalten lohnt, dass wir weiterhin daran glauben, dass wir unser Brauchtum Karneval auch wieder feiern können, gemeinsam, und dass wir es auch von ganzem Hetze wollen. Leev Fastelovendsfründe, bleibt gesund, sid wigger jeck. Mir kumme widder, ganz bestimmt.